Selamat datang sahabat, terima kasih sudah mampir di channel kami. Semoga bermanfaat. Ini pesona mateni ya. Amin. Nappa mo sedding, karena kita tidak pernah pikirkan. Maga sijak na tena lupaiki. Makanya waramparatta aja lalo. De tu gaga tappunnai. Tau lagi jamin makkeda naingerang anakku, ih, belum tentu. Tuoki lagi kiri lao Juppandang massikola, iya mena talipoko cappu idina. Iya. Iya, aga na talipongi, "Mak, habis uangku. Mak, bisakah saya ambil uang? Mak, bisakah dikirimkan?" Ya ko takirim ni die, ma SMS mani itu, sampai mi kirimanta. Engka ga nengka na talipo kada, "Mak, madisi-disi moki ga tu, purani ga manre, maga tu?" De nengka. Manessa tuki, apalagi ko to mate. Iya. Yang kedua, upasengi. Yaki ga makkeda anakku lo siarai kiburu'ku ko mate ka. Ndak usah anak, idi mi utanai. Akkasiaga tasiarai kiburu'na tomatoatta dalam 1 tahun. Akkadua, idi lagi mappahangngi agama, tuli lao mopa mappangajian, lao mangkalinga carama, massempajang. Akkadua mi siarai kiburu'na tomatoae, maga pa wija-wijatta de'e pa napahang. Tarennuang aga kira-kira? Sapuri palaki. Maka Pak Haji paham betul bagaimana harta itu bisa kita dapatkan sampai yaumil qiyamah. Makanya wakaf itu sangat istimewa, Pak Bu. Itu luar biasa. Ini tu ampai passidakkai matingka-tingka. Ya ko passidakka kaminang mariawa nasa Nabi, de metto gaga ka. Passidakka dosa mi lolong akkega. Iya lengngi te nappa inoko. De gangka napa? Saya dulu tanyakan ke mursyid tarikah. Wah, napassidakka jero e, naseddena. Tujuanna passidakkai dua mi. Aga? Yang pertama menggembirakan orang, yang kedua menyambung silaturahmi. Na iya ko iya dua e de nasisumpung e, de tona namanyessenna tau e, berarti de gaga gunana passidakkamu. Na iya ku iyalengngi te nappa inoko, masussai. Pura inoko, de tona tu narewa. Berarti ipeddiri atinna memutus silaturahmi. Jaji dega gunana passidakka. Lebbi remmui passidakka riya e, naiya passidakka mannoko e. Makanya upasangi ko massidakkaki aja lalo nakiru bangitta. Eke, kemako tu? Manoko, manoko, mandenni saddana nasang alena padahal maka raja sadda. Tulia manoko, weh. Jangan. Yang kedua, sedekah ria. Engka lalenna makkeappala sedekah ria, tapi tania passidekkana. Aga nasa Nabitta, "Eh Puang, talengngi kasi appalang tau engkae porio rennui ummakku atammu." Jadi, iyako yalengngi tauwe agaga, nariaki, tapi mario to yalengnge, maka lolongengngi appalang, tapi tania pahala sedekah, pahalanya menggembirakan hatinya orang. Iya nappunnai Pak Haji, dia bangun pondok ini dengan megah seperti ini, nappai irita masennani pappeneddingnge, namo de gaga napigau tauwe konite uko namasenna pappeneddingnge, itu sudah pahala. Karena Nabi mengatakan, "Berikan pahala kepada umatku yang menggembirakan." Nasennangi tauwe. Tapi aja tasalah paham, ah. Dena nyamananna. Itu dalam kebaikan. Weh, sijanna sitengah. Iya, sitengahna ni 11. Seko ni robo di. Ah. Tambai pi cedde. Iya, 5 menne. 5 menne. Makanya saya wasiatkan, iya ko iyaro passidekkai namasennang mo atinna tauwe, insya Allah engka talolongeng, walaupun bukan pahala sedekahnya, tapi pahala menggembirakan. Tapi engka parilawanna Nabitta, eh Puang, iyaro mattarima passidekkae, alena millau doang, aja na tau massidekkae. Ternyata magai, iya ko tau massidekkae boleh jadi ria, tapi iya tau mattarima passidekka tidak pernah ria, maka boleh jadi doanya diterima karena dia tidak ria. Itu caranya Rasulullah menyelamatkan kita. Kemudian, aga pinillau Nabitta, sedekah yang di atasnya adalah sedekah ikhlas. Iyaro ikhlasnya tellung rupa. Nomor siddi yasengnge ikhlas, tauwe isuro lo malai. Engka tau millau sumbangan, talengngi goncing onro dita. Jangankan idi, Pak Ustaz lagi monri makkeda cappuri. Iya. Kenapa? Iya ko engka tau massidekka, alenami mabberengngi goncing onro dina, tau massidekkae malangngi alena, maka itulah yang dimaksud, iya ko engka atakku malengnga de nabilangengnga nalengnga, de to bilangengngi uparewakengngi. Tapi marejjing-rejjing. Apa iyaro kali-kalitta nakkeda iya ko nalamaneng. Kalau tidak bisa pakai yang kedua, tapamessengngi dita ko kantotta, di 100, di 50, di 20, di 10 sebbu, ya ko lalui celengengngi, akkapejjengngi. Jangan lihat uang berapa. Tapatama ko celengengngi, iyana tiasa makkeda tidak mengetahui berapa yang dia sedekahkan. Itu rahasia itu. Ya miko siselle menre getta di 100 soro pe matama, makunru ya tu. Iya. Sappai kaminang madenni. Tapi ada di atasnya. Ah, iyana pokok. Tidak ada lagi di atasnya. Rasulullah mengatakan, nanti di yaumil akhir ada umatku yang tidak ke mahsyar. Jadi makanya Nabi itu dalam, saya dulu ndak berani ceramahkan hadis ini. Tapi setelah ikut pengajiannya Gurutta Rois Surya PCNU Kabupaten Sidrap, saya bilang, ini hadis saya pernah nggak pelajari di tarekat. Cuma dulu ndak berani sampaikan. Saya cari di kitab hadis, temukan di kitab ensiklopedia hadis Nabi. Dan memang itu hadis sahih, Pak. Aga naseng Nabitta, engka ummakku matu ko suri monri, de nalao padang mahsyar. Nappai mallaleng lao padang mahsyar, naisuro malaika'e lao jempui, dibawa ke ila rafiqil a'la, dari rafiqil a'la dia masuk ke dalam surga. Eppa onro de nalaowi. De nalao padang mahsyar, tidak melewati titian siratal mustaqim, de nipalete. Iyanatu naseng pattareka makkeda iyamitu mulete ko meko lete ko cia ko lete engka lalenna. Ini yang dimaksud. Yang ketiga, tidak akan ditimbang amalnya. De nitimbang amalanna. De nantri okko padang mahsyar. Nasaba nappai mallaleng dijempu. Bahkan dalam hadis itu disebutkan, makkutana te makkeda fulan bin fulan, kegi lo yanunna, nangka muki siba mallaleng. Makkeda malaika aja musappai. Izin Allah, dia dijemput, dibawa ke ila rafiqil a'la. Nanti dia di situ masuk ke dalam surga. Jaji engka tu tau de nalete, Pak. Niga iyaro naseng Nabitta? Di antara umatku dan hamba Allah yang bersedekah, dia tidak mengetahui siapa yang disedekahi. Dan yang disedekahi tidak tahu siapa yang mensedekahi. Nggih. Tau massidekkai de nissengngi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Iya wettunna Nabitta siba sahaba'e, tette 2 pi wenni nalai dina, nalokko lalengnge tettui lalengnge tettong berdiri. Iya nengka tau lalo nabere sellengngi, nabali bere sellenna, nalenni di, dia tidak lihat wajahnya, tidak tahu siapa orangnya. Begitu dulu. Tapi di makkokko aja mo. Carana paling mudah sekarang ke Pak Haji. Sampaikan. Manesseng ke nomor telepon pengurusnya ini Zamzam Center. Tatalipongi, tabe Pak Ustaz, engka ga anak yatim piatu ko tu, anak yatim atau fakir miskin makkapala kongka, tabe millau tulunga siaga pakkamajana siuleng. Ya ko makkeda misalnya 1 juta atau 700 ribu, tabe Pak Ustaz, iya petransferkangi tapi millau tulunga, aja natapodanga asenna, aja to tapasiruntu ka itu nanae, aja to naulokko tu. Orang yang bersedekah tidak pernah tahu siapa orangnya. Dan yang disedekahi, iyaro nanae de to nissengngi makkeda niga jero tau bantuka. Iyanaro namassu Nabitta, tau massidekkai de nissengngi niga isidekkaiwi, tau isidekkai de to nissengngi niga sidekkaiwi. Apa iya ko langsungi taleng, siruntuki talengi, apa yang terjadi? Madeceng iyaro nanae aga ipau. We, alhamdulillah. Barakka'na passidekkaku, madecengi anakna tau. Atau makkedaki, we, iya moro besa bantu, iya moro nassabari. Atau iyaro nanae mappakere-kerengi, aga ipa lo benjo nanana de to managa terima kasihna. Itu kare. De atu muita deceng kene tania iya. Itu kare. Ketika mengetahui. Tapi narekko de nirisseng makkeda niga, siduppaki okko pallawangengnge, de nengka nirisseng makkeda iya besa bantu iya nanae, de to nisseng iya nanae makkeda iya besa bantuka. Itulah yang disebut dengan sedekah rahasia. Iyanatu tau naseng Nabitta, de nallala lao padang mahsyar, karena dia dibawa ke ila rafiqil a'la, nappa ipatama suruga. Iyo poko molli anak yatim, nappa nalengang pello nabageangengi nappa isoting, ibalender mopa iyatu. De na langsung. Tappa ngala-ngala mopa. Cari satu. Namo siddimi, namo baineta de to nisseng. Hanya kita yang tahu. Tapi engka fungsinna, Pak. Selain itu di hari kemudian, okko lino wedding yala. Iya ko engka masalata, engka aga-aga toloi na de na gaga solusinna. Tapaleng awali paletta, tapodanni Puang Allah Taala. Eh Puang, engka passidekkaku makkohe. Iyana passidekka rahasiaku, idi mitu naiya Puang missengngi. Willauwi Puang barakka'na iye, tapaleppeka pole ko masalaewe. Iyana riaseng bertawassul dengan amal soleh. Iya ko engka tau makkeda mustahil, de na mustahil, Pak. Iya ko iya tu tanpa nama 10.000 karena ala 50.000, ih, tappa ngala-ngala maneng mopa. Tapi iya ko tulle bettu iya rahasiae, taruntu to tu aga rahasiana. Itu yang istimewa, Pak. Saya alhamdulillah, ini bukan riya tapi tahaddus bin nikmah. Beberapa kali, Pak, bahkan saya sudah mengatakan mustahil. 4 minggu yang lalu, saya sempat karena orang yang nguruskan tiket, dan itu sudah dia beli 1 bulan, 2 bulan yang lalu, tapi ada pemberitahuan pembatalan penerbangan masuk ke emailnya, tapi dia tidak buka. Engka na ko bandara, engka ni tiket, fotokopi nalulu, aku tanile, akan sene di format tiket itu saya sudah pegang, tapi melapor tidak ada penerbangan. Maka de gaga, Pak Ustaz. De, itu sudah dibatalkan dari 1 bulan lalu, kata Muhammad. Wite na de na gaga pesawat. Saya itu mengatakan, ai, saya telepon panitianya, weh, tidak ada, ternyata ini tiket dibatalkan. Baru dia lihat, waduh, mohon maaf Pak Ustaz. Jadi, saya bilang, saya di bandara. Maka dia dampa-dampa ni Pak Ustaz, sattaja ni, baja pi telluttu, taro ni batalkan iyaro tellu acara. Mattelpon macet ni batal. Alhamdulillah, saya duduk itu. Makkedaka, iya ko makkoni ni pake paddongengi. Ciani temmakko. Saya duduk berdoa itu di kursi bandara. Duduk berdoa hanya memohon, "Ya Rabb, niatna te madeceng, niatku juga ada baik." Ya peko